Gaz muqavelesi imzalanılacağına ümüt bar, amma er ketken daqqanen o yoq olmaqta. Böyle yaqında olacaq aytışmalar aqqında Naftogaz başı Andrey Kobolev ayttı. Onıñ fikrince, Ukrainadan gaz tranziti aqqında Rusiye tarafınen kelişmege qıyın olacaq. Moskva daima ne Kyiv, ne Brüksel razı olğan şartlar qoya. Bugün Ukraina, Rusiye ve Avropa komissiyası temsilcileri kene aytışmaq içün toplaştı. Eski on yıllıq tranzit muqaveleniñ quveti 2019 senesi dekabrniñ 31-inde soñuna kele. Gazprom ile aytışmalar vaqtında neler olacağını aytmağa qıyın. Menimce, yanvarniñ birinci muqavele imzalanması içün daa fırsat bar. Pek küçük, amma bar. Ve ket-kete o sıfırğa tüşe. Biz er şey yahşı olacaq dep bekleymiz, amma olmasa, gaz ulaştuv sistemasınıñ yañı operatorı içün yahşı bir stress-test olacaq.